Saluton al ĉiuj, jen mi hodie, vi, Dio, kaj hodiaŭ mi volas proponi al vi novan ideon, kaj mi estas inspirita de alia jutubisto, do vi devas danki ŝin pro ĉi tio. Do jen mia ideo. Unue mi devas diri al vi, kial mi trovis ĉi tiun ideon de ĉi tiu alia jutubisto. Do hodiaŭ estis ege varme, fakte ankoraŭ estas ege varme, estas preskaŭ la 9-a ĉi tie. Kaj mi simple sidis la tutan tagon ĉe mia komputilo kaj legis la novaĵon, kaj tiam tuthazarde mi trafis artikolon pri alia jutubistino. Ne kaptis min la titolo de ĉi tiu artikolo. La esenca ideo kaptis mian atenton. Do la titolo estas "YouTuber promises to release sex tape". Do kompreneble mi devis klaki tiun artikolon, kaj tuj mi vidis bildon de virino kun gigantaj mamoj, do tio estas problemo por mi. Sed mi legis la artikolon, kaj esence ĝi diras, ke ĉi tiu belulino faros pornografan filmon, tuj kiam ŝi ekhavos milionon da abonantoj. Kaj mi legis en la artikolo, ke tuj post la eldono de ĉi tiu filmeto ŝi fakte ekhavis 60 000 abonantojn. Ĉu vi feke povas kredi tion? Mi laboris dum 2 jaroj por havi 6000 abonantojn. Mi ankoraŭ ne atingas ĝin. Ankoraŭ ne! Mi legis la artikolon kaj mi pensis: "Ĉi tiu ideo estas bona." Ŝajnas, ke ŝi certe scias, kion ŝi faras, ĉar ŝi tuj havas tiom multe da abonantoj. Kaj tiam mi pensas: "Haha! Mi devas ŝteli ĉi tiun ideon, do mi volas sekvi ĝin plene." Do mi legis la restaĵon de la artikolo, kaj ŝi diras, ke ŝi faros la filmon kun alia jutubisto, kiun ŝi fidas. Kaj mi pensas: "Ho, bone, do mi devas fari tion, ĉu ne? Do mi devas elekti alian jutubiston." Do mi elektis Vanege. Saluton, jen Vanege. Mi ankoraŭ ne sciigis lin pri tio, sed li eltrovos baldaŭ. Do mi kaj vi, Vanege, he, kiam mi havos milionon da abonantoj, he, kuĉi, kuĉi, ku. Sed tiam mi pensas: "Ah, eble mi ne nur povas fari ĝin kun Vanege, ĉar mi devas esti pli polemika, ĉu ne, por kapti la atenton de la gazetoj." Kaj tiam mi pensas: "Mi devas aldoni iom da spico al mia ideo." Do mi faros ĝin kun Vanege, kiu ankoraŭ ne scias, ke li partoprenos en ĝi. Kaj ankaŭ ni faros ĝin kun Volapukisto. Do, se vi volas vidi Evildea kaj liajn grandajn mamojn en pornografa filmo kun Vanege kaj Volapukisto, vi scias, kion vi devas fari. Por doni al vi iom da inspiro pri tio, kion vi vidos, mi nun montras al vi ion. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn subtenantojn per Patreon. Donacu dolaron monate por certigi la estonton de ĉi tiu kanalo. Miaj ĝisnunaj donacantoj estas Sarah, Joe, Miguel, Bard, Tommy, Alex, Jake, Hore, Chuck, Craig, Marvin, The Igor, Kuba, Jacob, JZ Knuckles, and Shane.